Прыпынак вуліца Максіма Горкага. Шчыра вітаем пасажыраў трамвайнага маршруту нумар 2. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца 39-й арміі. Уважаемые пассажиры, войдя в салон трамвайного вагона, троллейбуса, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд, произвести компостирование ранее приобретенного билета на одну поездку, либо приобрести билет у кондуктора. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Прыпынак вуліца 39-й арміі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак цеплаэлектрацэнтраль. Прыпынак цеплаэлектрацэнтраль. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак другая гарадская больница. Кошачьи глаза могут светиться в темноте. У людей такой суперспособности нет. Зато есть световозвращающие элементы, которые обезопасят вас. Будьте заметны и доброй дороги. ГАИ знает, о чем говорит. Программа «Добрая дорога». Прыпынак другая гарадская больница. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Пралетарская плошча. Прыпынак Пралетарская плошча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Жлобінскі. Прыпынак Жлобінскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Витебский завод тракторных запасных часток. Прыпынак Витебский завод тракторных запасных часток. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак маслаэкстракцыйны завод. Прыпынак маслаэкстракцыйны завод. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак спартыўная школа «Камсамолец». Прыпынак спартыўная школа «Камсамолец». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца Акадэміка Павлова. Прыпынак вуліца Акадэміка Павлова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца Герцена. Прыпынак вуліца Герцена. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца Димитрова. Паважаныя пасажыры, не забывайце, што разам з вамі ў трамваі знаходзяцца інваліды, цяжарныя жанчыны, пажылыя людзі і маленькія дзеці. Будзьце уважлівы да іх і без напамінаў уступайце месца. Прыпынак вуліца Димитрова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак плошча Перамогі. Прыпынак плошча Перамогі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак юбілейны. Прыпынак юбілейны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак 31-я школа. Прыпынак 31-я школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак 11-я школа. В связи с участившимися случаями хищения денежных средств со счетов граждан путем получения номеров их банковских карт с помощью поддельных сайтов банков, сервисов оплаты и особенно на популярных площадках бесплатных объявлений, УВД Витебского облсполкома напоминает: не переходите по ссылкам, полученным от покупателя или продавца в мессенджерах. Некоторые из них могут вести на сайты, предназначенные для завладения реквизитами банковских карт. Чтобы воспользоваться сервисом сайта, наберите в адресной строке браузера его адрес самостоятельно. Никому не сообщайте номер и трехзначный код на обороте вашей банковской карты, а также коды СМС-сообщений. Будьте бдительны, и интернет станет безопасным. Прыпынак 11-я школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак універсітэт імя Машэрава. Прыпынак універсітэт імя Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак тэхналагічны універсітэт. Прыпынак тэхналагічны універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак маскоўскі. Паважаныя пасажыры, будзьце ветлівымі з кантралёрамі. Яны выконваюць сваю работу. Калі ласка, прад'яўляйце адразу праязныя білеты. Прыпынак маскоўскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Магазин «Вулкан». Прыпынак Магазин «Вулкан». Осторожно, двери зачыняюцца. Наступны прыпынак — прадпрыемства «Віцязь». Прыпынак — прадпрыемства «Віцязь». Осторожно, двери зачыняюцца. Наступны прыпынак — ліцэй нумар 5 прыборабудавання. Прыпынак — ліцэй нумар 5 прыборабудавання. Осторожно, двери зачыняюцца. Наступны прыпынак — свободная эканамічная зона. Прыпынак — свободная эканамічная зона. Мы прибыли на конечный пункт маршруту. Усяго вам добрага, паважаныя пасажыры. У адпаведнасці з правіламі карыстання трамваем, тралейбусам і аўтобусам, пасля прыбыцця на канечны прыпынак пасажыры абавязаны пакінуць салон транспартнага сродку.